מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף כז עמוד א'. לאמיר נעמען דף כו עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, איל קרב באחד עשר. האבן מיר געלערנט אין די פריערדיגע משנה, האבן מיר גערעדט לגבי די תמיד של שחר, תמיד של בין הערביים, וויפיל כהנים דארף איך האבן כדי צו קענען מאכן דעם תמיד? די משנה האט געזאגט, מינימום וואס איך דארף האבן איז ניין, אמאל 10, אמאל 11, אמאל 12. ס'ווענדט זיך פון וועלכע תמיד מען רעדט, צו עס איז שבת, צו עס איז סוכות, יעדע מצב איז אנדערש, אמאל איז ניין, אמאל 10, אמאל איז 11. און די משנה גייט יעצט ווייטער און רעדט אויך פון אזא סארט נושא, א קרבן ציבור, א קרבן מוסף וואס איז געווען א עולה. ווען איז דאס? ראש חודש צו יום טוב האט מען גענומען א איל, און די איל דאס איז געווען א חלק פונעם מוסף, איז וויפיל כהנים דארף איך האבן, יעצט איך גיי דא מאכן דעם עולה, איך גיי מאכן דעם קרבן מוסף, איך דארף דא מאכן א פייס צוזאמנעמען די כהנים, וויפיל כהנים דארף איך האבן דערצו? זאגט מיר די משנה, איל קרב באחד עשר, כדי צו קענען מקריב זיין דעם איל, דארף איך האבן 11 כהנים, וואס איז די חשבון? זאג איך דיר אזוי. הבשר בחמשה, פארן בשר אליינס דארף איך האבן פינף כהנים, די בשר מיינט מען אזוי ווי פריער, די קאפ, די פיס, די הענט, די שוואנץ, די זייטן, די אלע שטיקלעך פון די בהמה, אויף דעם אליינס דארף איך שוין האבן פינף כהנים. יעצט הקביים, די קישקעס, וואס זיי זענען גרעסער, והסולת, און די סולת, וואס דאס איז יעצט געווען שני עשרונים, מער ווי וואס איז געווען ביים תמיד, והיין, און די יין וואס איז געווען שלישית ההין, בשניים שניים זאלסטו וויסן פאר יעדע איינעם דארף איך האבן צוויי, דאס הייסט פינף פאר די אלע שטיקלעך, און נאכאמאל צוויי פאר די קביים, צוויי פאר די סולת, צוויי פאר די יין, קום איך אן צו 11 כהנים. זאגט די משנה ווייטער, פר, חלק פונעם קרבן מוסף איז דאך געווען צוויי פרים, איז יעדן פר, וויפיל כהנים האב איך געדארפט האבן דערצו? זאגט די משנה, קרב בעשרים וארבעה, אויף דעם דארף איך האבן 24 כהנים. און ער גייט דא אויפציילן, הראש והרגל, די קאפ מיטן רעכטן פיס, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, די קאפ מיטן רעכטן פיס איז אייביג די ערשטע, וויפיל דארף איך האבן דערצו? זאגט מיר די משנה, הראש באחד והרגל בשניים, אויפן קאפ דארף איך האבן איין כהן, והרגל דארף איך האבן צוויי כהנים, העוקץ והרגל, דעם שוואנץ מיטן לינקן פיס, העוקץ בשניים והרגל בשניים, החזה והגרה, חזה דער שטיקל אונטער פון די בהמה וואס קוקט אראפ צו די ערד, והגרה, דאס איז די האלז, החזה באחד, והגרה בשלושה, שתי ידיים, די צוויי הענט פון די בהמה, דארף איך האבן בשניים דארף איך האבן צוויי, ובשתי דפנות, בשניים, די צוויי זייטן פון די בהמה, נאכאמאל צוויי, והקביים די קישקעס, והסולת, וואס דא דארף איך שוין האבן שלושה עשרונים, והיין, און דא דארף איך שוין האבן חצי ההין, בשלושה שלושה דארף איך האבן דריי, דריי, דריי כהנים. דאס הייסט ווען מ'מאכט דא א חשבון אלעס צוזאמען, קום איך אן צו 24 כהנים וואס איך געדארפט האבן כדי צו קענען מקריב זיין דעם קרבן. אויף דעם פירט די משנה אויס, במה דברים אמורים בקרבנות ציבור. ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז אלץ ביי קרבנות ציבור. ביי קרבן תמיד, ביי קרבן מוסף, דעם איל, דעם פר, דעמאלטס דארף איך צוזאמנעמען די כהנים, איך דארף דא מאכן א פייס, און מ'איז זייער וויכטיג צו וויסן וויפיל כהנים דארף איך דא האבן אין total. אבל בקרבן יחיד, אבער ביי קרבן יחיד, א איד קומט אריין אין בית המקדש, און ער גייט צו צו זיין חבר דעם כהן, און ער בעט אים, כ'בעט דיך, דו גיי מיר מאכן א קרבן. אין אזא פאל, דארף איך נישט צוזאמנעמען דעם גאנצן עולם, און זאגן, חברה, קומט, מען גייט דא מאכן א פייס, ווער פון אונז גייט זוכה זיין צו קענען מאכן יענעם איד'ס קרבן? דאס דארף איך נישט טון. נאר וואס אם רצה להקריב מקריב, אז איך וויל עס מקריב זיין, יענער וויל מיך האבן, אז איך וויל, געזונטהייט קען איך עס גיין, איך קען מקריב זיין די בהמה. די משנה לייגט אונז צו נאך א דין, הפשטן וניתוחן של אלו ואלו שווין. זאלסטו וויסן די הפשט בניתוח, הפשט מיינט אראפשלעפן די גאנצע skin, די עורות, ניתוחן מיינט צו שניידן די בהמה, שווין זאלסטו וויסן, סיי ביי קרבן ציבור, סיי קרבן יחיד, שווין, ס'האט די זעלבע הלכות. די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט. זאגט די הייליגע גמרא, תנא, הפשטן וניתוחן שווין, וואס מיינט דאס? בזר. זאלסטו וויסן וואס איך מיין צו זאגן איז, הפשט מיט ניתוח איז אן עבודה וואס א זר מעג אויכעט מאכן. אזוי ווי מיר ווייסן שחיטה מוז נישט זיין א כהן וואס מאכט די שחיטה, נאר א זר מעג עס אויך מאכן, די זעלבע זאך איז אויכעט הפשט וניתוח, דאס איז אן עבודה וואס א זר מעג מאכן. אמר חזקיה, זאגט חזקיה, מנין להפשט וניתוח ששווה בזר, ווי ווייס איך דאס? וואס איז מיין ראיה אז הפשט מיט ניתוח איז אן עבודה וואס א זר מעג טון? זאגט ער שנאמר ווייל אין פסוק שטייט ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, די פסוק אין פרשת ויקרא זאגט אונז ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, זיי די בני אהרן זיי דארפן ארויפלייגן די אש על המזבח, לערן איך פון דא אש בעי כהונה, דווקא די פייער, יא דא ביסטו גערעכט, דא זאגט אונז די תורה דא דארף עס זיין א כהן, אבער הפשט וניתוח לא בעי כהונה, אבער הפשט מיט ניתוח דאס איז נישט קיין עבודה וואס א כהן דארף טון, נאר אפילו א ישראל ער קען דאס אויך טון. פרעגט די גמרא גלייך איין מינוט, האי מיבעי ליה לגופיה. חזקי איך פארשטיי דיך נישט. דו ברענגסט מיר דא א פסוק וואס די תורה זאגט מיר אז די פייער דאס דארף מאכן דעם כהן, מאכסט א מיעוט און זאגסט יא די פייער דאס דארף מאכן א כהן, אבער מה שאין כן הפשט וניתוח, יא די די ישראל דו מעגסט עס אויכעט מאכן. אויף דעם פרעגט די גמרא האי מיבעי ליה לגופיה, דעם פסוק דארף איך פשוט אויסצולערנען ווער איז דער וואס לייגט ארויף דעם פייער פון מזבח, זאלסטו וויסן דו ישראל דו דארפסט עס מאכן. און ווי קומסטו חזקי מיר זאגן כאילו סאונדס לייק דער פסוק איז איבריג, לערן איך פון דעם דאס יא און דאס נישט. ווי נעמסטו דיר דאס נישט? לכאורה דעם פסוק דארף איך פשוט האבן, ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, די אהרן הכהן, די כהנים, ס'איז ענקער ארבעט ארויפצולייגן דעם פייער. און וואס דיין מיעוט וואס דו גייסט צו צולערנען און זאגן, דאס יא, הפשט וניתוח דאס קען מען מאכן דורך אזא אויכעט. לכאורה דער לימוד נישט קיין לימוד. איז אמר רב שימי בר אשי, קומט רב שימי בר אשי און ער זאגט, איך וועל דיר ענטפערן, איך וועל דיר מסביר זיין וואס טוט זיך דא. און ער זאגט אזוי, אשכחיה לאביי דהוה מסביר ליה לבריה, איך האב געזען ווי אביי איז דאס מסביר צו זיין זון, אט די שאלה האט ער געהאט, און איך וועל דיר מסביר זיין ווי אביי האט עס איבערגעלערנט, ער האט עס פארגעזאגט פאר זיין זון. און קומט אביי און ער ברענגט א ברייתא, ער לערנט צוזאמען מיט זיין זון, און ער זאגט אים זון לעבן, לאמיר דא אויסלערנען א ברייתא. די ברייתא ברענגט אונז א פסוק, אין פסוק שטייט ושחט, איז שחיטה בזר כשרה, לערן איך פון דארטן, זאלסטו וויסן אז די שחיטה דורך א זר, דאס איז כשר, ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. און לאמיר מאכן נאר א שטיקל הקדמה. פאר מ'טוט ווייטער זען די ברייתא, לאמיר נאר אנקוקן די פסוקים אין פרשת ויקרא. אנהייב, די תורה הייבט אונז אן ויקרא, מ'גייט דא ברענגען א קרבן עולה. און די ערשטע עולה וואס די תורה רעדט ארום, איז א בקר. איך וויל ברענגען א קרבן עולה פון א בקר. זאגט אונז די תורה, וואס איז די סדר דא? וואס דארף איך דא טון? זאגט מיר די תורה אזוי, וסמך ידו על ראש העולה, די ערשטע זאך איז, די באלעבאס, ער דארף גיין מאכן סמיכה. יעצט נאכדעם, ושחטו את בן הבקר לפני ה', די נעקסטע ארבעט איז גיין מאכן שחיטה. יעצט נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט שחיטה, יעצט הייבט זיך אן א קבלת הדם. יעצט שטייט אין פסוק, והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, יעצט הייבט זיך אן די ארבעט פון די בני אהרן הכהנים. איז סתם אינטערעסאנט אז מען קוקט די אלע די קומענדיגע פסוקים זעט מען פיר מאל דערמאנט וואס די תורה חזר'ט איבער נאכאמאל והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם ונתנו בני אהרן הכהן וערכו בני אהרן הכהנים והקטיר הכהן און נאך א פסוק שפעטער אביסל והקריב הכהן דאס הייסט די תורה חזר'ט איבער נאכאמאל און נאכאמאל ווער דארף מאכן די עבודה? דעם כהן בני אהרן הכהן לכאורה דארף מען דא פארשטיין, נאכאמאל א כהן, נאכאמאל א כהן, איינמאל דו זאגסט מיר, די עבודה דארף זיין דורך א כהן, וואס קומסטו מיר איבערחזר'ן נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל? נאר וואס ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען, ווי דו זעסט פון דא איז די תורה חזר'ט עס איבער, און זאגן זאלסטו וויסן, דאס דארף האבן א כהן, אבער א צווייטע זאך, דאס דארף נישט האבן קיין כהן. און דאס ווי די גמרא גייט עס יעצט צונעמען, ביז מען קומט אן צו די ראיה צו ברענגען אז הפשט וניתוח דארף נישט ווערן געמאכט דורך א כהן. איז על כל פנים, זאגט אביי פאר זיין זון, קוק דא אהער, אין די ברייתא שטייט דא, ושחט, ושחט את בן הבקר לפני ה'. זאגט אביי, שחיטה כשרה בזר. זאלסטו וויסן, די שחיטה וואס מען רעדט דא, איז בזר איז עס אויכעט כשר. און די ברייתא זאגט איין מינוט, וכי מאין באת? אז דו זאגסט מיר שחיטה איז כשר בזר, פשט זאגסטו מיר דא א חידוש, ערגעץ האב איך געזען פארקערט, קומט מיר די פסוק זאגן, ושחט זאלסטו וויסן א זר מעג עס אויך מאכן. און אויף דעם פרעגט די ברייתא גלייך מאין באת, פון ווי קומסטו דא און זאגן ס'איז געווען אסור, און דא אינעם פסוק איז די תורה מיט דאס מתיר. נאר וואס מכלל שנאמר ואתה ובניך אתך תשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח, וויבאלד די תורה אין פרשת קרח זאגט אונז ואתה ובניך אתך תשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח, וואלט איך פארשטאנען. אלעס ליגט אויפן כהן, ער דארף מאכן די גאנצע עבודה לכל דבר המזבח, פארן גאנצן קרבן, אלעס וואס קומט לכל דבר המזבח, איז דאס די ארבעט פונעם כהן. און אויב אזוי וואלט איך געהאט א צד צו זאגן שומע אני אפילו שחיטה, וואלט איך פארשטאנען זאגן אפילו שחיטה, דאס איז אויך אן ארבעט פונעם כהן, און קיין איינער א פרעמדער קען נישט קומען מאכן דעם ארבעט. פירט אויס די ברייתא תלמוד לומר ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ניין, והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, פון יעצט פונעם דם ווייטער, מקבלה ואילך מצוות כהונה. נאר יעצט פון די קבלה און ווייטער, יעצט איז דאס די ארבעט פונעם כהן. ביז יעצט? דאס האט גארנישט מיטן כהן. און פאר דעם, וסמך ידו, ושחט, דאס איז אלעס לימד על השחיטה שכשרה בזר. קומט די תורה לערנען זאגן זאלסטו וויסן, אוודאי וסמך ידו, רעדט מען פונעם באלעבאס. ווייטער די נעקסטע פסוק ושחט את בן הבקר, רעדט מען אויך פון א זר, ס'מ'רעדט נאכנישט פונעם כהן. ווען קומט אריין דעם כהן אין בילד דא אריין? דאס איז נאר והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, מקבלה ואילך, דא קומט אריין דעם כהן. אבער פון פארדעם, שחיטה, זאלסטו וויסן דאס איז אלעס כשר מיטן זר. עד כאן הברייתא, ביז דא גייט די ברייתא. דאס הייסט, זאגט אביי פאר זיין זון, זע איך פון דא איין אינטערעסאנטע זאך, די ברייתא ברענגט מיר אויס א מורא'דיגע point, אז מכדי מקבלה ואילך מצוות כהונה. פון די קבלה און ווייטער, דא הייבט זיך אן די מצוה פונעם כהן, ביז צום קבלה האט עס גארנישט מיטן כהן. יעצט פון קבלה און ווייטער, יעצט הייבט זיך אן די עבודה פונעם כהן. אזוי זע איך פון די ברייתא. פירט אויס אביי, ונתנו בני אהרן למה לי, לכאורה דעם קומענדיגע פסוק, ווען די תורה זאגט אונז דא ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק? איך ווייס שוין. איך ווייס דאך, דו האסט מיר יעצט מגלה געווען, די תורה זאגט מיר והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם, פון יעצט און ווייטער איז אלעס up צום כהן, ער מוז איבערנעמען פון דא און ווייטער. דאס הייסט די פייער וואס דאס איז אויך א חלק פון נאכן דם already, אוודאי איז דאס א חלק פונעם כהן'ס ארבעט. איז וואס קומט די תורה מיר נאכאמאל איבער'חזר'ן, ער זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן, ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח. פארוואס דארפסטו מיר דאס איבער'חזר'ן? איך ווייס שוין דאס איז אן עבודה נאכן דם, אויב אזוי ווייס איך דאס איז א חלק פונעם כהן, ווי די פריערדיגע פסוק זאגט אונז שוין, והקריבו בני אהרן הכהנים את הדם. וואס קומט דיין תורה זאגן נאכאמאל בני אהרן, זיי דארפן לייגן אש על המזבח? אלא מאי זאגט אביי לאמעוטי הפשט וניתוח, די תורה וויל דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, דער ונתנו בני אהרן, דער פסוק איז דווקא דורך בני אהרן, אבער דער פסוק פארדעם, דא איז נישט קיין בני אהרן, דא איז פשוט והפשיט את העולה, ווער? א זר קען עס אויכעט מאכן. וניתח אותה לנסכיה, א זר קען עס אויכעט מאכן. ווען דארף איך צוריק האבן דעם כהן? דאס איז נאר פון ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח. דאס הייסט אזוי, די תורה הייבט מיר אן מיט בני אהרן ביי דם, זאלסטו וויסן, ווער דארף מאכן דם, מקבלה ואילך? כהן. איך ווארף אריין א פסוק אן קיין כהן, אפשר וואלט עס נישט געווען דווקא, אפשר וואלט איך פארשטאנען פשוט ס'איז א המשך פון פריער, ניין, וויבאלד די נעקסטע פסוק זאגט אונז ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, איז דער פסוק מיר מגלה, איך שרייב דיר קלאר דא די נאמען פון בני אהרן, צו זאגן דער פסוק, דער פסוק מיין איך דווקא דער זיין דארף דארף זיין דורך אהרן. אבער דער פריערדיגע פסוק פון והפשיט את העולה וניתח אותה לנסכיה, דער פסוק דארף נישט זיין דורך אהרן. איז זעה איך פון דא, דאס איז ממש וואס חזקיה האט געזאגט. זעה איך פון דא ממש די ווערטער פון חזקיה זאלסטו וויסן, ווי ווייס איך אז אזא ער קען אויך מאכן די עבודה? וויבאלד די תורה זאגט אונז ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, איז דאס די הסבר יעצט פון חזקיה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. נישט אזוי שנעל. דאס הייסט אזוי, דו זאגסט מיר דער פסוק דארף בעצם נישט שטיין די ווארט בני אהרן הכהן, וויבאלד איך ווייס שוין מ'רעדט פון אהרן, ווייל דאס איז דאך אן עבודה נאכן דם. אלא מאי זאגט מיר דאס דאס יא און דאס נישט? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ווער זאגט? ואכתי איצטריך. אפשר דו ווייסט פארוואס די תורה חזר'ט מיר איבער ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, ווייל ס'דא עפעס א סיבה דערפאר. וואס איז די סיבה? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, כיוון דלאו עבודה דמעכבא כפרה היא, איך וואלט קען מיינען, די לייגן די פייער פון מזבח, דאס איז נישט מעכב די כפרה. וואס איז מעכב די כפרה? דער וואס וויל האבן א כפרה, ער מוז האבן די זריקה. די דם, דאס מוז זיין געמאכט געווארן, און דאס אוודאי איז מכפר, און אנע דעם איז דאס מעכב. אבער די פייער, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, דאס איז נישט מעכב די כפרה, אפילו די קרבן וועט נישט ווערן פארברענט אויפן מזבח, עפעס איז געשען, עס איז נישט ארויפגעקומען אויפן מזבח, דער מענטש האט נאך אלץ זיין כפרה. און אויב אזוי וואלט איך געמיינט צו זאגן לא תיבעי כהונה, וואלט דאך דא געווען א צד צו זאגן, מען דארף נישט האבן קיין כהן דערפאר. און אויב אזוי, קא משמע לן זאגט מיר די תורה דבעי כהונה. און אויב אזוי זאג איך דיר דעם פסוק דא פון ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, דאס איז נישט קיין איבריגע פסוק צו זאגן דאס יא און הפשט נישט. ניין די תורה מוז דא שרייבן די ווארט ונתנו בני אהרן הכהן, צו זאגן כאטשיג דאס איז אן עבודה וואס איז נישט מעכב, נאך אלס מוז איך האבן א כהן דערצו. און דאס איז א חידוש. דם והקריבו בני אהרן הכהנים וואלט מען נישט אויסגעלערנט אויפן אש, ווייל דם איז אן עבודה וואס איז מעכב, מה שאין כן די אש איז נישט א זאך וואס איז מעכב. און אויב אזוי פרעג איך דיר, אז דו ווילסט מיר זאגן די פסוק פון ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח קומט צו זאגן דאס יא, אבער הפשט נישט, וואס עפעס? דער פסוק דארף איך האבן פאר זיך אליינס, זאלסטו וויסן אז אפילו אן עבודה וואס איז נישט מעכב, ווי ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח, דאס פארלאנגט א כהן, אנע דעם וואלט איך געמיינט, אה דאס דארף נישט האבן קיין כהן. און אויב אזוי ווייטער האב איך נישט קיין לימוד פאר הפשט מיט ניתוח. און אויב אזוי קומט צוריק מיין ערשטע קשיא, פון וואנעט ווייסטו אז הפשט מיט ניתוח איז אן עבודה וואס מוז נישט ווערן געמאכט דורך א כהן? און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס? אלא מהכא, כ'האב א צווייטן פלאץ. די נעקסטע פסוק שטייט וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים את הראש ואת הפדה. שטייט דארטן נאכאמאל ווער דארף מאכן די עבודה? וערכו בני אהרן הכהנים. איז ווייטער, וואס דארף איך האבן דא די בני אהרן, פארוואס דארף דאס נאכאמאל ווערן איבערגע'חזר'ט? מקבלה ואילך מצוות כהונה, ווי מיר ווייסן דאך די תורה זאגט אונז שוין והקריבו בני אהרן הכהנים, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, פונעם דם און ווייטער אלעס מוז ווערן געמאכט דורך א כהן. און אפילו ס'איז נישט א זאך וואס איז מעכב, ווייס איך אויך שוין מוז ווערן געמאכט דורך א כהן, ונתנו בני אהרן הכהנים אש על המזבח. איז אויב אזוי ווען די תורה קומט מיט נאך א פסוק און די תורה זאגט מיר וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים את הראש ואת הפדה, לכאורה וואס דארף איך האבן דעם פסוק? מכדי מקבלה ואילך מצוות כהונה, וערכו למה לי, וואס דארף איך האבן דעם פסוק? אלא מאי זאלסטו וויסן למעוטי הפשט וניתוח, זאגט מיר דער פסוק, דא וואלט נישט געדארפט שטיין בני אהרן, אבער איך שרייב עס יא צו זאגן זאלסטו וויסן וערכו דאס פעלט אויס א כהן, אבער ערגעץ אנדערשט ווי איז ערגעץ אנדערשט? הפשט וניתוח, דאס דארף נישט האבן א כהן, און דאס איז מיין ראיה אז הפשט וניתוח איז כשר בזה. וויבאלד די גאנצע פסוק איז דאך איבריג וערכו בני אהרן הכהנים פעלט דאך נישט אויס זאל שטיין נאכאמאל בני אהרן הכהנים, ס'איז דאך אן עבודה וואס קומט נאכן דם, אויב אזוי לכאורה וואס קומט די תורה און חזר'ט מיר איבער נאכאמאל בני אהרן הכהנים? קום דיך אויסצולערנען זאלסטו וויסן, דאס יא, אבער הפשט וניתוח דארף עס נישט האבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא ואימא למעוטי סידור שני גזירי עצים, ווער זאגט אז דאס גייט אויף דעם פסוק פון והפשט? אפשר גייט עס אויפן פריערדיגן פסוק וערכו עצים על האש, אפשר גייט עס ארויף אויף דעם? ווער זאגט ס'גייט ארויף צוריק? אפשר גייט עס פשוט אויף וערכו עצים על האש, אויף דעם גייט עס ארויף, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן וערכו בני אהרן הכהנים, איך זאג דיר דא ביי וערכו דא דארפסטו האבן א כהן, אבער וערכו עצים על האש, דאס דארף נישט האבן קיין כהן. וואס מיינט וערכו עצים על האש? דאס מיינט ארויפלייגן די שני גזירי עצים, די צוויי בלאקס פון האלץ וואס מ'האט ארויפגעלייגט נאכמיטאג, אפשר דאס דארף נישט האבן קיין כהן. איז פרעג איך דיך, ווער זאגט ווי דו האסט געוואלט ארויסטייטשן פריער און זאגן די תורה זאגט די איבריגע וערכו בני אהרן הכהנים אז דאס גייט אויף צוריק אויף הפשט? ניין, אפשר גייט עס אויף שני גזירי עצים. אז דאס פעלט נישט אויס קיין כהן, אבער הפשט וניתוח, אוודאי דארף דאס דארף מען האבן א כהן דערפאר, דאס קען נישט ווערן געמאכט דורך א זר. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מסתברא דיפרא דכוותיה ממעט. ס'איז מסתבר אז ווען די תורה זאגט מיר בני אהרן הכהנים מיינט עס אויפן פסוק פון והפשט. פארוואס? פשוט, ווייל די פסוק פון וערכו בני אהרן הכהנים רעדט דאך פון נסכים, און די פריערדיגע פסוק והפשיט את העולה רעדט נאך אויך פון די נסכים. נסכים נסכים איז ווען די תורה זאגט מיר ערגעץ דארף איך יא האבן א כהן, אבער ניין, ערגעץ דארף איך נישט האבן קיין כהן, לכאורה רעדט מען פון די זעלבע זאך, רעדט פון נסכים, אזוי ווי דא רעדט מען פון וערכו בני אהרן את הכהן, בני אהרן הכהנים את הנסכים, אבער איז אויך די פריערדיגע פסוק, דא דארף איך יא האבן, אבער ביי והפשיט את העולה וניתח אותה לנסכיה, רעדט מען דאך אויך פון די שטיקלעך פון די בהמה, דארטן דארפסטו נישט האבן קיין כהן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין פארקערט אדרבה סידור דכוותיה ממעט, פארקערט אדרבה די פסוק וערכו בני אהרן זאל יא גיין אויף שני גזירי עצים און נישט אויף הפשט מיט ניתוח, פארוואס? ווייל טראכט אריין, די עבודה פון וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים מיינט שיין אויסלייגן די נסכים. וואס רעדט זיך די פסוק פון וערכו עצים על האש איז ווייטער אויסלייגן איז ווייטער ביידע רעדן בעצם פון די זעלבע סארט עבודה אז מען לייגט ארויף זאכן אויפן מזבח איז אויב אזוי לכאורה ווען די תורה זאגט מיר אז זאלסט וויסן ס'דא א פסוק ס'דא א פלאץ וואס ס'פעלט אויס בני אהרן הכהנים אבער ערגעץ נישט איז זייער מסתבר אז דאס זאל גיין אויף שני גזירי עצים, וערכו עצים וואס דאס איז די זעלבע סארט עבודה. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער צוריק, ווי ווייסטו צו זאגן אז הפשט מיט ניתוח איז אן עבודה וואס קען ווערן געמאכט דורך א זר, פונעם פסוק פון וערכו בני אהרן הכהנים? דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל דער פסוק רעדט פון שני גזירי עצים, די שני גזירי עצים דאס מוז נישט ווערן געמאכט דורך א כהן, אבער הפשט מיט ניתוח? אוודאי מוז עס יא ווערן געמאכט דורך א כהן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין. לא סלקא דעתך. ניין, דאס קען נישט זיין. לעולם האב איך דיר פריער מסביר געווען. די תורה זאגט אונז בני אהרן הכהנים, און די בני אהרן הכהנים בעצם איז איבריג. איך ווייס שוין פונעם דם און ווייטער איז אלעס מיט א כהן. און איך ווייס אויך אפילו א זאך וואס איז נישט מעכב, דארף איך אויך האבן א כהן. ווי ס'שטייט פריער ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח. איז ווען די תורה זאגט מיר וערכו בני אהרן הכהנים, וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן אזוי. וערכו בני אהרן הכהנים דא מוז איך האבן א כהן, ערגעץ אנדערשט מוז איך נישט האבן א כהן. ווי די ערגעץ אנדערשט? א פסוק פארדעם. הפשט. והפשיט את העולה. דארטן דארף איך נישט האבן א כהן. איי וועסטו טענה'ן ניין ס'גייט אויף שני גזירי עצים, אויף וערכו עצים, זאגט ער ניין לא סלקא דעתך. דאמר מר, והקריב הכהן את הכל על המזבחה. די לעצטע פסוק דארטן וואס גייט ווייטער, מען רעדט פון א עולה וואס קומט פון א צאן, שטייט דארטן והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה. איז זעה איך פון דארטן, זו הולכת איברים לכבש. זאגט מיר די תורה ווייטער, ווער זאל עס טון? והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה. זעה איך פון דארטן, אז ווי די תורה זאגט אונז, הולכת איברים לכבש, מען דארף ארויפלייגן די איברים אויפן כבש. און זעה איך פון דארטן, הולכת איברים לכבש הוא דבעי כהונה, וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, דא ביי והקריב, ווען ס'קומט צו די שטיקלעך און איך דארף עס ארויפלייגן אויפן כבש, פעלט אויס ס'זאל זיין א כהן, ער זאל עס טון. הולכת עצים לא בעי כהונה, אבער ערגעץ אנדערש וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, דארטן דארף איך נישט האבן קיין כהן. וואס הייסט? סתם צו זאגן אז איך מוז האבן א כהן וואס לייגט ארויף די שטיקלעך אויפן מזבח, דאס קען נישט די תורה קומען זאגן, והקריב הכהן, א כהן מוז עס ארויפלייגן. דאס ווייס איך שוין לאנג, ס'איז אן עבודה וואס איז נאכן דם, מוז דאס אוודאי זיין א כהן. איז פארוואס קומט די תורה זאגן זאלסטו וויסן, והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה, אז ארויפלייגן אויפן מזבח, ארויפלייגן הולכת עץ, זאלסטו וויסן הולכת איברים לכבש, מוז ווערן געמאכט דורך א כהן. נאר די תורה וויל דיך אויסלערנען, די ארויפלייגן צום כבש, דאס מוז ווערן געמאכט דורך א כהן, אבער עפעס נישט. דו ווייסט וואס מוז נישט ווערן געמאכט דורך א כהן? אנדערע העלצער מוז נישט ווערן געמאכט, הולכת עצים מוז נישט ווערן געמאכט, הולכת איברים, יא, והקריב הכהן את הכל, אבער הולכת עצים, דאס מוז נישט זיין דורך א כהן. קען איך אבער ווייטער מדייק זיין, התם דשני גזירי עצים בעי כהונה. זעה איך דווקא הולכת עצים למזבח, דאס מוז נישט האבן, אבער די final, די צוויי blocks, די שני גזירי עצים, צוריק דאס מוז אוודאי יא זיין דורך א כהן. און אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט. גייען מיר צוריק צו אונזערע פסוק. ווען אונזערע פסוק זאגט וערכו בני אהרן הכהנים, קען דאס דאך נישט מיינען מען רעדט דא וערכו די שני גזירי עצים, ווייל ווי מיר זעען פונעם פסוק והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה, זעה איך פון דארטן אז אוודאי שני גזירי עצים מוז יא האבן א כהן. אויב אזוי ביי אונז ווען די תורה זאגט אונז וערכו בני אהרן הכהנים, און די תורה וויל זאגן זאלסטו וויסן דא מוז איך האבן א כהן, אבער ערגעץ אנדערש מוז איך נישט האבן א כהן, ווי די ערגעץ אנדערשט? שני גזירי עצים קען עס נישט מיינען, ווי איך זעה פון אונטן אז דארטן אוודאי שני גזירי עצים מוז יא האבן א כהן. אלא מאי זאגט מיר די תורה, וערכו בני אהרן הכהנים, דא דארפסטו יא האבן א כהן. ווי דארפסטו נישט האבן קיין כהן? ביי והפשט את העולה, ביי הפשט מיט ניתוח, אז דאס דארפסטו נישט האבן קיין עול, דארפסטו נישט האבן קיין כהן. און פאר דעם זאגט די גמרא, וערכו למה לי, וואס קומט מיר צו זאגן די וערכו, למעוטי הפשט וניתוח, קומט מיר דאס צו זאגן זאלסטו וויסן, הפשט מיט ניתוח, דאס דארף נישט האבן קיין כהן. וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים את הראש ואת הפדה דארף יא האבן א כהן, וואס דארף נישט האבן א כהן? הפשט וניתוח. איי שרייסט דאך חי וקיים ניין ס'רעדט נישט הפשט וניתוח ס'מיינט שני גזירי עצים? דאס קען עס נישט מיינען ווייל די תורה זאגט מיר שפעטער והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה די תורה מוז מיר נישט קומען זאגן אז הולכת איברים למזבח דארף האבן א כהן אלא מאי וויל די תורה מיר אויסשפארן הולכת איברים דארף האבן אבער נישט הולכת עצים ווען נישט הולכת עצים אבער יא שני גזירי עצים אויב אזוי מוז דאך זיין וערכו בני אהרן הכהנים קען זיך נישט באציען אויף שני גזירי עצים, מוז ער זיך באציען אויף והפשט, אויב אזוי קום איך אויס, זאלסטו וויסן וערכו זאגט מען דא יא א כהן, אבער הפשט דארף נישט האבן קיין כהן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. ס'איז זייער שיינע ווארט וואס דו האסט מיר יעצט געזאגט, אבער והאי מהכא נמי לגופיה. אפשר די פסוק פון וערכו בני אהרן הכהנים לעולם קומט צו זאגן עפעס א אנדערע לימוד. עפעס א לימוד וואס מ'וועט באלד זען וואס מ'לערנט פון דארטן. אנדערע האבן א צווייטע גירסא, לאמיר גיין מיט די גירסא, ווי די מהרש"א איז עס מסביר. וערכו בני אהרן, איך לערן עפעס פון דעם פסוק. דער פסוק איז מיר נישט איבעריג. און אויב אזוי דער פסוק איז מיר נישט איבעריג, ווייטער האב איך א קשיא צו דיר, ווי לערן איך ארויס הפשט וניתוח? איז לאמיר יעצט נאכאמאל איבערגיין פון גאנץ אנהייב. די ערשטע פסוק ווען די תורה זאגט מיר והקריבו בני אהרן הכהנים, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך וויל דיר אויסלערנען, מן הדם און ווייטער איז דאס די עבודה פונעם כהן. געוואלדיג. נאך א פסוק, ונתנו בני אהרן הכהן, פארוואס זאגט מיר די תורה נאכמאל דעם ווארט כהן? זאלסטו וויסן איך וויל דיך עפעס אויסלערנען, אפילו א זאך וואס איז נישט מעכב, וואלסטו געמיינט דאס פעלט נישט אויס קיין כהן, קא משמע לן אז דארף אויך האבן א כהן. פיין, אויך מסודר. וערכו בני אהרן הכהנים האסטו געוואלט זאגן דאס גייט אויף הפשט? ניין, דאס דארף איך אויך האבן, איך דארף עס האבן לגופיה, ווי די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין וואס דאס מיינט. אויב אזוי שטיי איך דאך ווייטער יעצט צוריק, ווי ווייס איך הפשט מיט ניתוח? די לעצטע פסוק והקריב הכהן את הכל המזבחה, די לעצטע פסוק והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה, דארט לערן איך אז הולכת עצים דארף נישט האבן שני גזירי עצים דארף יא. אויב אזוי ווייטער שטיי איך יעצט מיט מיין ערשטע קשיא, פון ווי ווייס איך אז הפשט מיט ניתוח איז אן עבודה וואס דארף האבן א כהן? און פאר דעם ענטפערט די גמרא אלא והקטיר הכהן את הכל. למאי אתא? קוק ס'דא נאך א פסוק. ס'דא נאך א פסוק וואס ווערט נאכאמאל דערמאנט דעם כהן. והקטיר הכהן את הכל המזבחה. דער פסוק. יעצט, איך האב נישט קיין שום זאך סיבה פארוואס חזר'ט מיר די תורה נאכאמאל איבער דעם כהן דא. איך ווייס שוין די כהן מוז מאכן פון דם און ווייטער. איך ווייס שוין די כהן מוז מאכן אפילו עבודה וואס איז נישט מעכב. איך ווייס עפעס א אנדערע לימוד פונעם כהן אויכעט. איז חי וקיים ווען די תורה זאגט מיר והקטיר הכהן את הכל המזבחה, פארוואס דארף איך דאס האבן? נאר וואס אוודאי למעוטי הפשט וניתוח, מוז זיין דאס קומט צו זאגן, זאלסטו וויסן והקטיר הכהן, אה, דא מוז די כהן זיין דא דער וואס טוט די עבודה, ערגעץ נישט. ווי די ערגעץ נישט? דעם פסוק פון אויבן, והפשט את העולה וניתח אותה לנסכיה וואס דארט שטייט נישט קיין ווארט פונעם כהן, זאגן יענע פסוק שטייט נישט די כהן, דאס איז דווקא ווען די תורה זאגט מיר והקטיר הכהן את הכל המזבחה זאגט מיר די תורה דא יא א כהן, אבער ערגעץ אנדערש נישט. ווי די ערגעץ אנדערש נישט? די פסוק וואס עס שטייט גארנישט, והפשט את העולה וניתח אותה לנסכיה. איז די גמרא גייט יעצט איבער נאכאמאל און גייט פשוט נאכאמאל אדורך מסדר זיין די אלע points. איז לאמיר יעצט מאכן א סיכום. דו האסט יעצט געזאגט אז פונעם ווארט והקטיר הכהן את הכל המזבחה לערן איך ארויס הפשט מיט ניתוח. איז אויב אזוי לאמיר יעצט מאכן א שנעלע חזרה. והקריב הכהן את הכל המזבחה, דער אונטערשטער פסוק, דער פסוק וואס רעדט פון צאן, וואס זאגט מיר דארטן די תורה והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה, לערן איך פון דארטן זו הולכת איברים לכבש, לערנט די תורה מיר זאלסטו וויסן הולכת איברים לכבש, אז דארטן הולכת איברים לכבש הוא דבעי כהונה, דווקא א כהן מוז זיין דער וואס לייגט ארויף די איברים אויפן כבש, אבער הולכת עצים לא בעי כהונה, אבער זאלסטו וויסן סתם הולכת עצים דארף נישט האבן קיין כהן, אבער הא סידור שני גזירי עצים בעי כהונה, אבער אוודאי שני גזירי עצים מוז זיין א כהן וואס לייגט עס ארויף. ארויפלייגן סתם צוגרייטן נאך העלצער ארויפלייגן גרעסער מאכן די מערכה דארף נישט זיין קיין כהן, אבער צוענדיגן שפעטער מיט די שני גזירי עצים, אוודאי דאס מוז יא זיין א כהן. לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק. דאס איז די לימוד פון יענע פסוק. לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק. ונתנו, ווען די תורה זאגט מיר ונתנו בני אהרן הכהן אש על המזבח וואס לערן איך פון דארטן? לגופיה. אזוי האבן מיר שוין פריער געשמועסט. ס'מיינט פארן פסוק אליין צו זאגן אפילו עס איז א עבודה וואס איז נישט מעכב, דארף האבן א כהן. לאמיר גיין צום נעקסטן פסוק. וערכו, ווען די תורה זאגט אונז וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים, האט מען פריער געזאגט מען דארף עס האבן לגופיה. די גמרא איז מסביר וואס מיינט די לגופיה? זאגט ער וויבאלד די תורה זאגט אונז די לשון וערכו, לשון רבים, לערן איך אז ס'מוז זיין וויפיל כהנים? וערכו, צוויי. בני אהרן, שניים. הכהנים, שניים. וויבאלד יעדע לשון דא אינעם פסוק איז וערכו לשון רבים, בני אהרן איז לשון רבים, הכהנים איז לשון רבים, לערנט די תורה מיר זאלסטו וויסן צוויי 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 זעקס, למדנו לטלה שטעון ששה. לערן איך ארויס פון דא אז א טלה מוז האבן זעקס כהנים וואס גייען מאכן די עבודה, איך מאך א עולה, א טלה זאלסטו וויסן מוז זיין כאטשיג זעקס כהנים וואס גייען מאכן דא די עבודה. איז פאר דעם לאמיר יעצט דא צוקומען צו אונזערע final stage. קומט אויס, אונז האמיר געהאט א קשיא, ווי ווייס איך אז הפשט וניתוח איז אן עבודה וואס א זר קען טון? דער תירוץ איז, ס'דא איין פסוק וואס האט א איבריגע והקטיר הכהן את הכל המזבחה, דער כהן דארטן קומט נישט אריין, אלעס ווייס איך שוין, איך ווייס פון דם און ווייטער איז אן עבודה, איך ווייס א צווייטע זאך זאלסטו וויסן אפילו ס'נישט קיין עבודה וואס מעכב, אויך דארף איך האבן א כהן, איך ווייס אפילו ביי א טלה דארף איך האבן זעקס כהנים, איך ווייס אפילו אז די עבודה פון שני גזירי עצים מוז יא זיין דורך א כהן, מה שאין כן ארויפלייגן סתם העלצער דארף נישט זיין דורך א כהן, איז ווען די תורה זאגט מיר והקטיר הכהן את הכל המזבחה איז דאס דאך איבריג, פארוואס חזר'ט די תורה מיר נאכאמאל איבער כהן דא? זאלסטו וויסן והקטיר הכהן את הכל המזבחה, דא פעלט אויס א כהן, אבער ביי הפשט, דארטן וואו די תורה זאגט מיר נישט קיין ווארט כהן, דארטן פעלט נישט אויס קיין כהן. איז אמר רב המנונא, קשיא ליה לרב לעזער, זאגט רב המנונא נאר, און ער ענדיגט צו, רב לעזער האט דא געהאט א שטיקל פראבלעם, האי בבן הבקר כתיב, און פאר דעם פרעג איך דיר בן הבקר עשרים וארבעה בעי. די פיינע זאך, לאמיר דא ענדיגן. דו האסט מיר געוואלט זאגן די פסוק קומט אונז אויסצולערנען זאלסטו וויסן, פארוואס זאגט אונז די תורה, וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים, זאגט וויבאלד די תורה שרייבט א לאנגע לשון, וערכו לשון רבים, בני אהרן רבים, הכהנים צוויי, קום איך אויס צו זעקס, זע איך פון דא ביי טלה מוז איך האבן כאטשיג זעקס כהנים וואס זענען זיך מתעסק מיט דעם קרבן. זייער פיין און וואויל. אבער פרעגט רבי אלעזר, די גאנצע פרשה ווי אונז האבן אויסגעשמועסט גאנץ אין אנהייב, רעדט זיך טאקע פון א קרבן עולה, וואס דאס איז okay, אבער מען רעדט פון א בקר. די פרשה פון צאן קומט נאר שפעטער. אז דו ווילסט מיר זאגן אין די ווערטער פון וערכו בני אהרן הכהנים קומט צו זאגן אז ביי צאן ביי טלה מוז איך האבן זעקס כהנים, אבער דא רעדט מען דאך פון א בקר, און וואס איז דיין לימוד דא צו זאגן ביי בקר שטייט, איין מינוט, אבער דא רעדט מען פון א בקר, יא איך פארשטיי ביי בקר שטייט צוויי צוויי צוויי, וואלט עס אפשר געווען די הלכה פאר א בקר, אבער ביי בקר קען עס נישט זיין, פארוואס ווייל ובן הבקר עשרים וארבעה בעי, ביי בן הבקר ווי מען האט שוין געלערנט אין די משנה דארף איך האבן 24, און אויב אזוי ווי קומסטו מיר צו זאגן וערכו צוויי בני אהרן צוויי הכהנים צוויי, ביי טלה דארף איך האבן זעקס. אויף בקר קען עס נישט גיין, אבער צו זאגן דא רעדט מען פון טלה קען איך אויך נישט זיין ווייל מ'רעדט דאך דורך די תורה גאנצע שטיקל די פסוקים רעדן זיך פון פון בקר און נישט פון צאן. און אויף דעם זאגט ער וניחא למעשה האט ער געטראפן א תירוץ. פארוואס? ווייל על העצים אשר על האש אשר על המזבח. קוק אין פסוק, לכאורה דער פסוק האט א שטיקל א פראבלעם. די תורה זאגט אונז וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים את הראש ואת הפדה, ווי דארף איך עס לייגן? על העצים, אשר על האש, אשר על המזבח. די דריי ווערטער, וואס פעלט עס אויס? עצים, מזבח, אש, וואס פעלט עס אויס? קוק א פסוק פארדעם, שטייט זייער גוט און קלאר שוין, ונתנו בני אהרן הכהן אש, ווי דארף לייגן די אש? על המזבח, און דארטן שטייט אויך וערכו עצים. על האש. איז זעה איך דארט אין מזבח אש עצים שטייט אלעס א פסוק פארדעם. איז וואס חזר'ט די תורה א פסוק שפעטער נאכאמאל איבער על העצים, אשר על האש, אשר על המזבח. זאגט רבי אליעזר זאלסט וויסן וויבאלד די תורה חזר'ט עס אויך נאכאמאל איבער, איז די תורה דיר מגלה זאגן זאלסט וויסן מען רעדט נישט דא פון א בקר ווי בעצם די פרשה רעדט דערפון. נאר וואס? וויבאלד זאגט ער אזוי, וניחא ליה, זיין תירוץ איז געווען על העצים אשר על האש אשר על המזבח, זאגט מיר די תורה איך רעד דא פון א זאך עצים מזבח אש, איזה דבר שנאמר בו עצים אש מזבח, ווי זעה איך נאך אזא סארט זאך, עצים אש מזבח, הוי אומר זה טלה. דאס שטייט דארט ביים טלה ביים קרבן תמיד של שחר, אז ווען איך גיי מאכן מיין תמיד של שחר, מוז איך האבן פרישע העלצער, איך מוז מאכן א פרישע פייער אויפן מזבח. איז פאר דעם ווען די תורה, וויבאלד די תורה זאגט מיר איבעריגע ווערטער על העצים, אשר על האש, אשר על המזבח, איז די תורה דיר מרמז זאלסטו וויסן, אפילו די גאנצע פרשה דא רעדט זיך פון בקר, זאלסטו אבער וויסן, צוויי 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 גייט אריבער אויף עצים אש און מזבח, דאס איז נאר די קרבן טלה, וואס דארטן ביים קרבן תמיד של שחר דארף איך האבן א פרישע פייער, פרישע העלצער. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, די צוויי צוויי צוויי, הגם איך דערמאן עס טאקע אין די פסוק, אין די פרשה דא פונעם בקר, איך רעד אבער פונעם טלה, זאלסטו וויסן, ווען דו גייסט מקריב זיין, מוזטו כאטשיג האבן זעקס.